Mae Carlam yn gwmni cynhyrchu aml blatfform sydd wedi lleoli yma yng nghanolfan yr Egin yng Caerfyrddin. Y bwriad o sefydlu cwmni oedd wedi cael ei ysbrydoli gan rynweddau ceffyl raso, cwmni clyfar, ystwyth, egnïol a phendant oedd yn barod i ennill y ras a thrawsnewid y diwydiant creadigol yma yn y gorllewin. Ond mae redeg cwmni gallu bod yn heriol ar adegau ac mae'n derbyn cymorth ac help llaw ariannol gallu bod yn hynod fuddiol i raddfa twf cwmni. Carlam wedi derbyn amrywiaeth o gymorth gan rhaglen ARFOR. Rydym wedi derbyn cefnogaeth ariannol i ddatblygu braich ôl-gynhyrchu'r cwmni sydd yn ei tro wedi creu 2 swydd ychwanegol i ni, ac rydym hefyd yn rhan o'r brosiect Llwyddo'n Lleol sydd hefyd yn cefnogi 1 swydd ychwanegol yn rhan o'r adran cynhyrchu. Pan sefydlwyd Carlam nôl yn 2017, dim ond fi oedd yn y cwmni, ac erbyn hyn mae gennym gweithlu a thîm arbennig sydd yn rhannu'r un weledigaeth. Edrychaf ymlaen i weld Carlam yn parhau i carlamu ac esblygu yma yn y gorllewin am flynyddoedd i ddod.